Nakon toga su nastavili svirati i nakon toga su uspjeli objaviti i dalje. Dakle, grupa Tvrđa je grupa iz Donjeg grada, donosi donjogradsku priču, donosi jednu finu osječku, onu gradsku priču kakvu... Da potražim koju volim, već sad znaš, ovo je impresivno, svaka čast. Da potražim koju volim više i on isto, svaka čast. Nego dušu što pod grlom diše, za njom idem bez nje bi... Pivo? Ma kako pivo? Sad kad se već tu gore čeka da malo baba... Izvinite. Jel znate da je umro Mika Bajn iz Čolića Soka kod Marine Jetreve, sestre sinu? Pa bio onako malo ko oteži čovjek. I jedva su ga saranili. Kada su 4 ljudi morali. Ja sad sam tu tragom, tražim toga čovjeka, a moram vam kazati da vamo po Osijeku nije baš zgodno za voziti. Kod nas po selu kad voziš, onda sve možeš po sredini, a vamo moraš sve trefiti i paziti da nekog ne zakačiš.
Sve sam poključala, vidite šta baba ima. Sve je poključano. I pridnja vrata, i zadnja vrata. Da ide? A, moram ići. Nije otaj tu. Ja se svinjam. Pivovari peticu, odnosno Petak. Ima li netko? Ima, dobro. Evo, hvala kolegice.